Чӑваш Енре мухтавлӑ ентешсен ҫулталӑкне пӗтӗмлетеҫҫӗ. Кӑҫал тӗрлӗ ҫӗршывра, Раҫҫейӗн тӗрлӗ регионӗсенче пурӑнакан хамӑр республикӑшӑн пысӑк ӗҫсем туса ирттернӗ, халӗ те унӑн аталанӑвӗшӗн тӑрӑшакан мухтавлӑ ентешсем пирки паллаштарчӗҫ, ытларах каласа пачӗҫ. Калӑпӑр, Чӑваш Республикин гербӗпе ялавӗн тата Шупашкар хулин гербӗн авторӗ Элли Юрьев пирки кӗске метрлӑ фильм ӳкернӗ. Ӑна Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче пахаларӗҫ. Мама, а что это? Это солнце, сынок. Солнце? Чӑваш Ен культурине пысӑк тӳпе хывнӑ пӗр ҫын историне кӑтартмалла. Фильма ӳкерекенсен шӑпах ҫакӑн пек тӗллев пулнӑ та. Кунта ӳнерҫӗн пурнӑҫӗ пирки пӗтӗмпех каласа памаҫҫӗ. Элли Михайлович Чӑваш Ен гербне йӗркелессипе мӗнле ӗҫленине тӗплӗнрех кӑтартнӑ унта. Паян эпир ӳнер музейӗнче Элли Михайлович Юрьев пирки кӗске фильм куртӑмӑр. Ӑна наци телевиденийӗн служби хатӗрленӗ. Пахалӑх енчен, паллах, унӑн пахалӑхӗ питӗ пысӑк шайра тесшӗн эпӗ. Пирӗн республикӑри кашни ҫыннӑн ҫакна ҫак фильма пӑхма сӗнетӗп. Фильма Чӑваш наци телевиденийӗн кинематографи служби ӳкернӗ. Унӑн авторӗсем – пирӗн ӗҫтеш Ольга Пырочкина тата Николай Яковлев оператор. Вӗсем малашне те Чӑваш Енри мухтавлӑ ентешсем пирки ҫӗнӗ фильмсем ӳкерме палӑртаҫҫӗ. Элли Юрьев пирки ӳкернӗ фильма Чӑваш наци телевиденийӗн социаллӑ тетелӗсенче курма пулать.